Хонорго ардахтаан ааспыта, курулата-курулата түспүтэ. Ити туох төһөнүй леденец диэн обратно. Разный 12 холойдаах диэн баар, 38-таах баар, 25-тээх баар. Конечно, маны баттыстар диэбэтэхтэрэ. Ол эрээри кэлин дьон көрүөйүн диэх курдук Андалы маҕаһыын. Агапов диэн оттон биһиги бу эмиэ аҕа үөрбүт сүбэнэн-аманан, иллээх-эйэлээх баайдык спокойно наһаа үчүгэйдик Ох, үс движок бар, онон үс движокка оттон сөп буолар хайыы Николаһабыт уонна буллаҕына бэс мас метр аҕа уонна икки метрэлээх онно түөрдүн ына алта туохтаах диэбит. Атын ата хайатыгар онно онно киһи уһунната Хайыгыт дэ ол 17 сигалаҕа икки чаастан открытиелыыбыт. Манна Паркаҕа Парка барабыт, паркаҕа бииртэтэбит. Парка кэллибит. Кыттааччылар мастарын кыра тураллар. Быһаарсыы. Второй. Били поваргыт кэлэн алаадьыгын буһарыы онно манна сиирдиэхпит тоннуохпут сырыты кэптэ. Ол сылдьарахсыс. Хамаандалар биирдии биирдии бары бары биирдии да. Спираль надо ведь. Көрдүгүт эрэ бары тоҕус баар. Дьэ бырахтым. Дьэ. Оп. Олорбут масканна хаалларбыт. Афанасьев бастакы. Туох мас. Ото маспыт ордор да. Истигири манна бэйэ баһылай этир да баһылай. Бу манна ордор мастары тоҥаардаагыт ону Баһаам ордуун. Ма хайа биэхпитин Сүй буолар да сүй сүй. Бачча кэлэн баран бит тура таххар. Ото хадда бу бэйэ тону баарбын аны билбэт. Кыра мастаахта холобура. Хаһан кэтэрдииккитий тимиинигин бэҕэһээ да? Раз, два. Бэйэ бэҕэсээ көмөлөсүһүн игин кытаата. Раз, два. Красавы! Бу болугурбут ытык маһын аттыгар кэлэн турабыт. Бу остуоруйатын кэпсээтэхэ бу бурдук эбит. Биһиэхэ буоллаҕына бу Иллэрээ сылгылыы биһи бырдык ытык мастаах сирбит диэн олох билбэт этибит. Ону буоллаҕына Ньурба киһитэ Петр Дмитриевич Ньурба киһитэ баар сибикки буолар. Биллэр киһи. Ол киһи манна кэлэ сылдьан биһиэхэ ол иллэрээ сыл буоллаҕа. Өссө үс сыл буолла дии. Ону бу аартыкка киирэн иһэн буоллаҕына бу тохтоон Тохтоон көҥүл ылан баран киирэр эбит дии айылларта. Онно буоллаҕына көҥүл көҥүл ылан кини буоллаҕына ол били сиэри тиэмэ оҥорон баран көҥүл ылар. Көҥүл ылан баран дьэ болуурдарга кинилэр буоллаҕына бурдук ытык мастара суох. Ону буола көрдөрөн булан биэр диэн этэллэр эппиттэр эппиэ. Аны туран буоллаҕына бу ити көрүө лээх суох турарбат этэ. Көҥү баар иннэ. Манна биһи олох Улахан ытык кырдьаҕаспыт этэ. Биһи буоллаҕына кэлэн баран онно эмиэ сиэр туору оҥорбута ол кырдьаҕас эмиэ эмиэ ыйа кэрдэ сытар. Ону буоллаҕына туох диэбитэ бу кырдьаҕас билиҥҥээҥи дылы бу эһиэхэ көмөлөһө үлэлии сытар диэн. Ону буоллаҕына примерно 1018 үйэ да хайдах киһитэ. Улахан бэйэтин бириэмэтэ улахан киһи эбит. 12 сылаах кини били дүгүрдэрин этэллэбит ордук чыпчаалга сылдьар суох киһи ордук дүгүрдээх диэн. Онтон ол кэнниттэн буоллаҕына бу маскыт бу туохха пааркаҕытыгар ол дэриэбинэ аттыгар баар эбит диэн манна аҕалан ини кэлбиппит манна кэлэн һубу онтон туран эрэ бу турар эбит диэн сразу ыйбыта ээ. Дьону буоллаҕына бу ити кырдьаҕаспыт, ытык кырдьаҕаспыт этиитинэн игин барытын курдук биир да тоһоҕото игинэ суох көрүлүбүт диэн көрүлээн сири алдьаппакка эрэ. Биир кырдьаҕас 70-чалаах, 60 ааспыт киһи биир орто саастаах, биир эдэр киһи буолан, үс киһи буолан үллүөхтээх диэн. Үллээммит оҕордук хайааммыт туруорбуппут бу үс сыллааҕыта ол аны ол кырдьаҕаспыт киэнин эмиэ көрүөҕэ. Болугурбут нэһилиэгин кэлбит ыалдьыттары эбэһээт манна сырытыннараҕас диэн манна буолан сиэр-туом оҥоһуллан алаадьыгытын ууран аһатан сиэтин көрдөһөн хайыахтаахпыт сөп дии. Этэҥҥэ барыта буоларыгар сылдьарбытыгар диэн Бу ытык маспыт иннигэр туран эрэ көрдөһөн тураммыт, оттон бу хамаан сайыммыт кэлбитинэн барыта этэҥҥэ буоларыгар баҕаран тураммыт уонна үлэбит-хамнаспыт үчүгэйдик барарын туһугар сөп Манна дьэ бары бу алаадьыгытын манна ол илин өттүттэн саҕалаан бардык уурукка ууруохайын Бар да алаадьы. Аха. О, иргэ ууру. Уонна мантан билин эбиэттиибит, аһыыбыт, онтон дьэ үлэ. Хаалаан бардыгыт. Мин бу Аргунов Баһылай Артемьевич диэн Нам улууһуттан, Модут нэһилиэгиттэн уолбунаан кэлэн сылдьабыт. Бу манна Болугурга бастакытын мас күрэҕэ буолан эрэр эбит. Тааттаттаан, Намтаан, Амматтаан, Сымайаттан кэлиэхтээхтэр. Мин там бу маска дьарыгырбытым диэ та аҕыйах. Манна Саха сиригэр аҕыйахта буолар. Хаҥа үргүтүллэн эрэр искусство буолар. Соторутааҕыта Байкалга баран кэлбитим. 25 хамаандаттан ахсыс буолан кэлбитим. Подмосковье киһитин кытта. Манна эмиэ Саха сиригэр ол маастардарга тиийэр кыахтаах уолаттар бааллар миэхэ. Ол курдук ол ону үргүтэн онно республикаҕа оннук күрэхтэр буола туралларын баҕарабын. Манна Олоҥхо ыһыаҕа турар буолуохтаах этэ. Онно бэлэмнэнэ таарыйа бу быйыл бастакы күрэхтэрин Болугурга ыытан эрэллэриттэн үрдээҕин үөрдүм уонна ыраах-ыраах диэбэккэ батылла-батылла бу куонкуруска кэлэн турабын. Биһиэхэ бүгүн бу устар кэлэннэр үлэлии сылдьаллар олоҥхо тематынан оҥоһуктары оҥоро сылдьаллар. Ол курдук буллаҕына бу биһиги нэһилиэк олорон ааспыт олоҥхоһуттар бэйэлэрин ааттарын Боскуев, Эсрахис өйдөбүнньүк тугу туруортаатыбыт, ол курдук таһаамай Нивзя Кеневдер диэбит Агапов Алексей Григорьевич оҥоһуктарын, холобур бу олоҥхо обраһынан оҥорбуттарын бу бу бустар урукку эргэ туруорбут эргэлэр аттыларынан туруорбут. Ол курдук 16 чыһылаҕа биһиэхэ сарсыарда 11 чаастан Омоллоон скверин открытиета буолуоҕа. Өйдөбүнньүк стеллатын туруордулар. Бу открытиета буолбутун кэнниттэн 2 чаастан өбүгэ оонньуулара диэн ахсыс класстан 11 класска дылы күрэхтэһии буолуоҕа. Ол кэнниттэн Болугур Боотура диэммит эдэр ыччаттарга күрэхтэһии буолуоҕа. Онно булаана дьаһаамы сүрүн бириспит диэн бу эдэр ыччаттар биһиги үлэлии-хамныы сылдьар Болугур нэһилиэгин төтүстээх оҕолор ааттарыттан мотоцикл туруордулар. Онтон Болугур Боотуругар бэйэбит бу нэһилиэкпит СКПК-быт Михаил Петрович салалталаах убаһа бирииһин туруордулар. Ол кэнниттэн ат сүүрдүүтэ буолуо. Бу нэһилиэк сылгыһыттарын аттара, бу бэйэбит олохтоохтор аттарбыт күөн күрэс былдьаһыахтара. Онтон киэһэ буллаҕына кэнсиэр буолуоҕа. Ол курдук бу 16 чыһыла үрдээх ыгым программата киэҥ. Биһи нэһилиэккэ бу маннык күрэхтэһии буолар эти руккаттан Болугур Баатыр буоллун, Баат сүүрдүүтэ буоллун, а так быйылгаттан былаана ти өбүгэ оонньуулара диэн ахсыс класстан 11 класскалы оҕолорбут күрэхтэһиилэрэ маҥнайгытын буолуоҕа. Онон нэһилиэк олохтоохторун, улуус олохтоохторун биһиги ыһыахтыгар кэлэҥҥит сэргээҥ, көрүн, ыалдьыттаан диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Тахсан-тахсан бу уже үчүгэй үөн күүрдү. Кэлэн ба. Масыралааппалар. Масыралааппыт. Привет, Гош. О, отожа. Самый сумага блики. Уота келестер киттер уота. Но. Кыта бадда, бадда. Кыта. Хоп, түстэ кыта. Ай, кыда. Икки кыда. Икки кыда. Икки кыда. Тутус, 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 тутус. Да, ото таажык бэдэ. Таажык, таажык такыктаада. Я ломмут. Кома кини икката та. А. Кини. Да. Да, радна работа. Былыргы эбиске яама. Көхсүн да хаябата я. Үрүҥнэр кыһыллар хаҕана яабына уонна көмүс яаннаах буолта. Э, чортук. Дьэ түһэр, дьэ. Дьэ түһэр, анааҥын оҕото кээр. Кипкен хонуга хаҥа Иин бес үлүөххэ наада дии. Олорон это медаллаах олорон буола. Маннык үлэ киһитэ диэн устуохтаахпын таарыйа устан кэбиспэккэ. Это где интервью то мен аразым. Ата кини тугун гордаhan иин баты кэтэн олорон наада. Ол гордаhan биһиэхэ ба. Маргарини художник РСФСР, артист, народ, народный артист. Тох пар барлас. Герой России баажы. То жагата кийде. Сурахтырыялар балар булаанна. Бәһәллер битереле. Сокол. Бар турукка техника турар. Эбиске ханааңылар быһылаах. Мантымы илим хынайас. Бүтүн кэннэ да. Синякең оңорорго хачылаах синякеҕа эмиэ да.